Bertemu lagi dengan Rama Channel, guys. Boh, ini spesialis saya nyuting. Ini dapat hadiah, guys, THR dari Bapak Sulaiman, guys. Nèka bhâsa nèka hadiahna. Hadiah dari Harapan Jaya. Kènè' so lèng-tolèng, guys. Lèng-tolèng polè. Lèng-tolèng, guys. Dârina lanjhâng ghâllu, mon bisa ètalè'è ka konco', guys, ka attas, kèng ta' bisa sè naè'a. Sèngghâ sè toron, dhâddhi ghun cokop ètalè'aghi ka attas, guys. Sekarang tren Surya Loka. Kalau teman-teman yang penasaran, nanti tonton videonya. Ini pakai ghuy-angghuy anyar, guys. Ini, guys, Atlas. Kèng sayang raèdhâ tadâ'. Oh, ta' èangghuy, guys. Boh. Nèka, Pak Sulaiman nèka. Èberri' hadiah, tapè ta' èangghuy raèdhâ. Ini spesial, guys. Gimana ini, Mas Rama? Apanya yang gimana? Kira-kira nanti sponnya berapa, Mas Rama? Dimma? Kok tadâ' masker ghâddhâng? Is. Kocèng meller datang, guys. Kocèng meller. Duh, bilâ datang neng Jabber, eh? Lanjhâng, Kak. Terus dijerek, disapen, nah. Buton dan nedeng. Kèkè, Gung. Kèkè, Gung. Ma' cora' bâk sera'. Mon ro, guys, cè' rèng residivis, guys. Adâ' apa ro? Mon è dinna' adâ' urusan dâ' tadâ' sowarana. Panas, guys. Panas. Tokang jengko' konan. Ma' bukka' ding, can bân obu anyar. Lho, mara. Molè, dhuli molè, kana'. Kecul selejena. Iyâ, kellu. Wah. Ngedrop, guys. Ngedrop. Ya, tanggung ya, Don. Don. Apa nih, kan tanggung? Kelalar. Dodi. Dodi kelalar, lar kelar. Dod. Kalah tello kalè, yo. Iya. Kelar pukul. Dikasih remason, guys, persiapannya. Ko-soko. Lèanga'. Coba, Pè, beri' ya, mumpung syuting, Pè. Agung, Pè. Sakonè', Pè. Coba, Pè, sakonè', Pè, mumpung syuting, ya. Adâ', ya? Coba tung, ah. Mellè bâdâ rè-karèn video rowa. Ini yang kayak. Ah, dâ' remma, guys. Para' la, guys, capo' syuting. Kèng polana nèser, kèng polana anu, kèng polana ghâbây video. Kèng polana ghâbây video, Bè. Agung, Bè. Kan bâdâ kan jiro, kèng nèser, guys. Kan ngènom anu, ro. Nampa dia, apa, ro? Ini baru datang, anu, guys, pendidikan, guys. Ini baru datang dari Watu Kosek, guys. Masnya, guys. Kembali lagi. Ini kah? Pak Sulaiman. Aduh, ya telur tuh, Pak. Dâri lancung kita alè' ka attas, Pak Sulaiman. Paya, Dodit. Nèka Pak Sulaiman nèka, Dodit mèller Pak Sulaiman lah nèka. Dâgghi' tobi' Pak Sulaiman. Enga' bân kopes bi' Pak Sulaiman dâgghi' bân. Ya, guys, jeragan masang plastik dhibi'. Ta' parcajâ ka ana' buwâna. Mun bulân pasa ta' parcajâ, mun kerrap parcajâ. Plastik biru. Ciri khasnya, ciri khasnya dah. Itu merah. Iya, tidak pernah. Tandhâ merah. Tandhâ ngabâlâ. Nèka Pak Sulaiman, guys, ah. Iqbal adâ' napa, Pak Sulaiman? Iya. Ta' nyorot. Prado, waro. Ngeding, Bang. Cilingan Nawi. Cilingan Nawi.